Moni ndine Jack. Nde nkhani ya lero ikutitengera ku El Salvador. Dziko loti tinalikambako nthawi ina yake, koma ndiye inu tatenga chakumwa tenticheze. El Salvador ndi dziko loti lili ku Southern America, mbali ya ku Latin America. Ndi dziko loti ndilosauka, dziko laling'ono, koma kunali vuto la gang violence. Chifukwa chonena kuti kunali civil war before ma 2000s. Ndi anthu ena anathawira ku USA ndi pafupi. Ndi nkhondo yawo itatha, ambiri anapangidwa deport kuchoka ku USA kuja kubwerera ku El Salvador. Ndi ma 1990s kunayamba kukhala magangi, ma street gang, oopsa kwambiri. Ndi magangi otchuka kwambiri amene anali opsa kwambiri anali awiri. Ena amatchula kuti MS-13, pamene ena amatchula kuti Barrio 18. Koma kunalinso magangi ena ambiri onena kuti zinafika point yoti kumakhala ngati kuti magangi wanda amene amayendesa dziko. Akuti anthu amene anali mu gangi by 2020 anali anthu oposa 60,000. Ndipo anthu amene amagwirira magangi ontchito anali anthu pafupifupi 400,000. Ndi vuto lake magangi ake anali ankhanza kwambiri eti. Kuwaona ali ndi matatu achaonena kuti ena ali ndi matatu a 666, ena ali ndi matatu anyanga pamitu paopa, ena ali ndi matatu a misozi chakukhala ngati ma teardrops eti dontho limodzi ati limatanthauza anapha munthu mmodzi, madontho awiri amatanthauza anapha anthu awiri. Ndi anthu ake ovuta onena kuti ngati anthu ena ali ndi business iwo adzipita ku ma business kuchoka khala ngati akuti akutenga tax iwo ngati gang, ina kuti muti pasa percentage ya ndalama mwakuti ya business one mwezi uliwonse mukapanda kuphana. Even politics andale amaopa chilichonse amayendesa ndi magangi, amauza zochita, amachita zinenera kuti all my elections ifenda amene timapanga decide kuti awine ndani kapena ayi. Koma chomwe chinali choopsa kwambiri anthu amaphedwa kwambiri fa cha magangi. Out of anthu 100,000 ena aliwonse pamaphedwa anthu at least 103. Nde imagine kuti ndikuti kuphedwa kunali kwa mtundu wanji. El Salvador inali dziko lomwe linali ndi crime rate yaikulu kwambiri pa dziko lonse, anthu kuphedwa kwambiri pa dziko lonse. Boma linayesera nkutopa njira zosiyana kuti zinthu zizisinthe, magangi asinthe, sizimatheka. Pamene kunabwera president wa nyuwani dzina lake Bukele. Nde chimene chinaipa kwambiri nchonena kuti kuphanako kunadzaonjeza mpaka na mu mwezi wa March mchaka cha 2022 anthu 87 March yokha kuphedwa ndi magangi. Pa anthu 87 ipo anthu 62 kuphedwa tsiku limodzi. Akutolo kumayenda kungokumana ndi mmodzi wa gangi, anthu samadziwa kuti ndicho kapo wa moyo kapena olo kuti munthu kuyenda zako. Akuti inayi chimodzimodzi nkukumana ndi imfa. Anthu ake kungokhala anthu opsa nkumapha anthu choncho. Edi after kupha anthu 62 tsiku limodzi, pamene no president Bukele ananena kuti no, atanapempha ma special powers mboma kunena kuti no, amapate pangepo kanthu. Ndi anampatsa mphamvu yonena kuti basi tiyeni anthu atithane nawo, palibenso za human rights. Chifukwa zikati tiyambe za human rights ndi kuti yayi aliyesa akapanga chiwembu iyi zipita kwa lawyer ndi zitani ndi ati zimachedwesa zinthu ndipo zimapangitsa kuti anthu achadzikhalabe ndi mphamvu. Anachosa zonsezo. Apolisi anangoyamba kukokolola anthu nosopano magangi. Anapeza kuti anamanga anthu oposa 12,000 koma analibe kuwasiya chifukwa chonena kuti analipo ambiri anthu oti awamange. Pameneno president Bukele ananena kuti zisavute timangeni prison ya nyuwani, especially for anthu awawa. Chifukwa chonena kuti mpaka anachita designate kuti awawa ndi materrorists kuti sonditisa bwinobwino. Ndi anamangadi yani malo a nyuwani amene anatchula kunena kuti amati terrorist confinement center SICOT komwe malo ake weti. Prison chachikulu kwambiri choti anapanga spend 100 million kumanga malo amenewo. Ndipo anayipanga yayikulu yonena kuti ikhoza kusunga ma prisoners 40,000 nthawi imodzi. SICOT anayitsegula mu 2023 mu January, ndipo anamanga anthu okwana 62,000 akuti. Tsono amamanga oseti amagangi osiyana onena kuti odana anthu kuti amangophana kakumana. MS-13 aja ndi Barrio 18 ndi zimene anapanga, mene anayimangira prison yoiti ndi yayikulu kwambiri, 350 acres ndi prison yoto. Pali dzimatawa 19 mokhala magadi
omayang'anira chani omayang'anira prison yopanja pali zimafensi zitali za electric zoti wina aliyense kufuna kuzigwira kaya kukwera adzifa ndi shopu. Akuti kuli maselo 256 oti selo iliyonse ndi yayikulu kuti ikhoza kusunga anthu 156 ndi muselo iliyonse amayikamo anthu 100 koma alibe nazo kuti ndi wagang'iti amangowasakaniza kaya mmadana kaya mmafuna kuphana amakulikana kuti mukhale selo imodzi ndi akuti at least anthu 100 muselo imodzi amagona pa chikonkreti samalola zofunda muli magetsi amawala usana ndi usiku unoti alibe pone kuti angabisa alipina paliponse pali ma CCTV and amapasa baibulo kuti aziwerenga baibulo akasowa chochita. Zakudya zomwe amapatsa samapatsa zodyera amasera azidyera ndi manja ati kuopa kuti kuti apase masipuni kapena mafoloko azisandutsa ma weapons zida zotani azivulazirana ndi samapatsa zinthu ngati zimenezo. Achibale saloledwa kulowapo sapitako sakumanaso ndi achibale atukangopita ku sekoti zathera pompo sudzatulukanso abale ako sudzaonanso mafoni makalata zonse zosaloledwa. Ndi prison yone yoti mayang'aniridwa ndi ma soldiers 600 ndi apolisi 250 eti ndi you can imagine wina aliyense upita kumeneko kaya akagwira ntchito kaya zichani amayenera kuchitidwa x-ray akamalowa kuti achite make sure kuti sakubweretsa china chilichonse chomwe sakuyenera kubweretsa. Eti ma prisoners satuluka panja amangolowa mu chiholo china chake chomwe amatha kuwalola kunena kuti akapanga exercise for 30 minutes basi. Akapalamula china chilichonse amakayika mu solitary confinement chilumu china chake cha mdima chongokhala ndi concrete ndi mpopi wa madzi oti akhoza kumwa madzi ndi chimpuzi pambalipo basi. Onse amameta mpala every 5 days amameta mpala amavala uniform ya white. Ndi President Nayib Bukele akuti afuna ayonjezere prison yo kuti izisunga anthu 80,000 ndipo amachita kupempha maiko ena kuti ngati muli ndi zigawenga zoyipitsitsa mukhoza mazibweretsa pano ndipo afunanso kumanganso prison ina. Ndi prison yonse kuti ndi ankhanza kwambiri palibe sokunena kuti ali ndi ma rights chani mpaka nano dziko la El Salvador linasintha after kuti achotsapo anthu ambiri amene anali m'magangi ndi akuti panopo ndi dziko la safe zonse zija zophana zotani zinatha. Komano anthu ena ngati Amnesty International mabungwe akudandaula kunena kuti anthu bweza kwasungira ma rights awo bweza kwa zenga milandu bwinobwino kutsata ndondomeko malo mongo atenga nkuwatsekera ndena kunena kuti ai dziko linasintha anthu simmene amafera amoyo panali no ndi afuna kuti atani pamene maiko ena apensapo nzeru nawo so atafuna atani prison model yake itiyo model yake ndende ya El Salvador ndi mmene anthu amakhalira ma prison akumeneko sanamalize afuna umangaso komanso akadatenga be anthu akangokhala ndi ganizo lone kuti wina wake akupanga zina zake amantenga nthawi yomweyo ndi zinthu zinasinthadi panopo ku El Salvador ngakhale anena kuti anthu ambiri ena anamangidwa popanda chilungamo onena kuti sanalakwe anangotengedwa zinthu zopanda umboni. Ndi izo zomwe zikupangika ku El Salvador ndi prison yawo yotchuka kwambiri sekoti imenenso USA inapanga decide kunena kuti idzitenganso anthu awo ma criminals awo ena izikasiya kumeneko. Inatenga podi anthu angapo kukawasiya kumeneko koma ena anali ku Venezuela dziko la Venezuela linakatengapo anthu awo. Izo ndi za ku El Salvador Secret Prison zikomo kwambiri.